Ndingumama uXoliswa Tom, MEC wakwa-Social Development eMpuma Kapa, Eastern Cape. Ndiyalibulela eli thuba ndilifumanayo lokuba ndazise uluntu ngee-programs zethu kwa-Social Development. Njengoko nisazi ukuba lisebe lophuhliso loluntu olu lwenzelwe kanye ukujongana neempula zikalujaca, imipha echutywe yalahlwa. Umbono wale department uthi ubomi obungcono kuwonke-wonke. Yiyo loo nto sijonga bonke abantu thina, ingakumbi abo bantu bahluphekileyo nabo bantu bangenanto. Ngudumile Manyika, ikhaya lapha Qoboqobo, ndingukhansila walapha eMahlathi okhokhela i-LED and Tourism yalapha eMahlathi. Kule ndawo sikuyo kuQoboqobo eKeiskammahoek, kwaNomenti, kwanto zaphukayo. Inamagama amaninzi ke le ndawo. Eli likaNomenti ligama elisuka kumlungu owayekhona ngelaa xesha ootata babesaphangela. Umlungu wayenobubele, kwathiwa nguNomenti umfazi obelemnye, kuba wayekwazi ukuba anike, ancancise bonke abantu abasweleyo balapha eQoboqobo, ebanikeza ukudla, abanika ukudla, ebanikeza isapoti abafuna isapoti. Le ndawo ke iyindawo eyayiqalwe ngamaJamani, yenye yezi ndawo zaziqalwe ngamaJamani phaa ngo-18 nto. Kangoba i-background yayo kwakusithiwa kuseposini apha. Umntu xa usiza apha uthi uze eposini kuba kwakukho iposi apha. Yayiyeyona nto ikhoyo apha, nee-buildings ke esizibonayo ke apha around ezindala zamaJamani. Xa usiya ngasentla apha uzawubona kukhona namangcwaba amaJamani, kukho izakhiwo njengoba senditshilo, neenqaba zikhona kwalapha eQoboqobo zamaJamani. Abantu ke balapha kule tawuni yethu isikakhulu abanamisebenzi, bangabantu mostly ngokwepopulation abaninzi baphila ngenkamnkam nezi projekti zikarhulumente ke ze-intervention. Xa bubuthetha ngento ze-food parcel uyababona begxalathelana because babona as their own way of living. But urhulumente uyazama ukuba ayitshintshe loo mo yaba bantu, abanike ezi projekti zikwaziyo ukuba into ngaba zibe sustainable. Njengoba nebesetshilo ukhansila that kunzima apha eQoboqobo, i-unemployment ingapha ye-unemployment rate. Ulutsha lwethu luxhomekeka kakhulu kwii-projects. Endingabalula one, iiprojekthi ezinkulu esinazo, iHluma Charcoal Project elapha eRhabhula, eKeiskammahoek. Ngenxa yoncedo lwabo ke ubana mabaqhubekeke bafumane even the material, babe bengenazo resources ubana mabasebenze, but bancedwe nguDepartment of Welfare. Loo nto iyithobile i-rate of unemployment kulaa ndawo, because nabanye abantwana abangabantu abatsha baye banomdla ke ngoku ukusebenza, kukhuliswe laa project. So laa project yenza umahluko kulaa area yaseRhabhula. Mna ndiNcebakazi Tham eRhabhula, ndililungu loHloma Project. Le project yaqala phaa koo-1990s. Apho ke yayingenziwa sithi mos ngelaa xesha, yayisenziwa ngumntu webala owaye wafika apha kwicommunity yethu wayenza le nto. Kukho abanye ngabanye ababesebenza apha bengabasebenzi phantsi kwalo mtata wayelapha. Sayinqwenela ke le nto uba ke ingathi intle le nto. Sayinqwenela uba wathi xa ehambayo mos sabona uba noko mos singayenza le nto, kuba ke uyishiyile information. Besibona mos ngoku ebesenza ukuba kwenzeka njani na. Sayinqwenela senza indlela uba nathi ngenye imini singanento enjeni. Mna ndinguZukisa Ngudle apha eRhabhula. Abantu ebebenombono wale nto bebengenayo nemali le. Kulapho ke sazama singaloo malungu ayeyi-11 ngoko ukuvula iakhawunti kwaVimba. Ngenxa yokusokola ukufumaneka kwemali singazi ubana masingene phi ukuze sincedakale, yaya yafa naloo akhawunti leyo. Kwanyanzeleka ubana masiphinde siqale ekuqaleni kuba namalungu sebutyhafa ngoku kuba Awaboni apho siya khona kuba imali singenayo. Sizamile ke udibana kwakhona, satsho ngoku sayi-30 ukusuka kula 11 sasiyiyo. Senza isicelo kwa-social development apha kuQoboqobo uba sinalo mbono wokokubana singayivula le firm yalamalahle okanye ke le project, kodwa ke asinamali. Sasishiya ke isicelo sethu apho kwa-social development. Asema seva ngomngxilo ekuthiwa ngu-ECDC, Eastern Cape Development Corporation. Siye sofika apho, enenene sifike samkeleka. Batsho basinika imali engange-401. Bathi kodwa le mali anizoyisebenzisa le. Khanihambe nofuna enye imali enokongeza kule 401 ukuze ibe ingaqhubekeka le project. Sibalekile ke sotsho kwa-social development siyokhangela esa sicelo kuba sesidibana no-ECDC ngo-2004. Isicelo sasisifake sona ngo-98. So kwanyanzeleka uba make sokukhangela esa sicelo sasisifakile uba inoba kume njani kuso. Ngethamsanqa sifike sesitsaliwe sesibekwe ngaphezulu, kusithiwa ngoku bekuzawujongwa le project. Sabe sisithi kwaw siyifumene imali kwa-ECDC, singavuya ke ngoku xa le mali inodityaniswa ukwenzela uba sikwazi uqhuba. Phambili phaya siye sanaso isiphoso esibe naso kuba siye saqesha. Yeyona nto ikhe yasibetha ke ngoku leyo, kunyanzeleka uba umntu omqeshileyo nge-month end ufuna imali yakhe noba imeko ithini na. So kwanyanzeleka uba ekuqaleni apha kulo nyaka sathi ke ngoku wonke umntu olapha ngaphakathi mayibe zii-members zeproject. Siyabuka ke yonke into, wonke umntu usemdleni usebenza into yakhe ngokuzinikela, akho mntu uqhutywa ngasemva. Sitsho sibe nethemba into okokubana ezi zixhobo sizinikiweyo zisemgangathweni ngu-social development, at least sawukwazi ukuyileqa itarget ubuncinane itraka noba zimbini ngokungenyanga, but besitargethe i-3 yezitraka kuba imarket yona singabavusa nanini na sithi sanothatha ilahle. Asinangxaki ngemarket, kusuke nje sifowune sithi sinayo iload. So xa sine-1800 bags up iload siyakwazi ubana sithi siyenzile, sifowunele iPietersburg isithumelele ke itruck so izolayisha. So far sisekuloo ndima yethemba lokokubana ngale equipment sinayo, kuba ngoku siyekile ube sikhanda sisithini, siyasebenza sethanja idiesel, itractor ingene ehlathini njengoba nibona. Ewe ke sisenazo ke ii-challenges kuba ke iitrailer zethu niyayibona ubana kamandi nizibonele xa siqhawukelwa itrailer apha endleleni. Ngoku ningabona ngathi sibuthile apha kanti silinde laa trailer ipha endleleni. So sisenazo ke ngoku ii-challenges esinazo ukuyiphuhlisa more le project, but maybe okuyasifumana abantu bokusixhoma uba masifezekise eli phupha lethu, sizawude siye kule ndawo sifunayo, kuba le nto ngeba sifuna ibe yinto enoxhamla nomntana ongekazalwa, athi ekhula kube kusithiwa ootatomkhulu noobhuti ababekhona bazama ukumisela lo mgudu phezu komhlaba ukubana masiphile isizwe saseRhabule. Apha thina sivula indlela eya emagoqweni, ayisuke kudala, so senza neenkuni sivula le ndlela nje, and sisebenzisa le mitshini eyi-2, omnye ukhona but ayikho mininzi, iyi-4 I think. So eminye imitshini isebenza kwenye indawo njengoba thina sivula apha nomnganam, but xa sisendaweni nje apho sisika khona iinkuni, because sinayo indawo esinayo esisika kuyo iinkuni, nothi kule ndawo sikuyo. Kule ndawo sikuyo kwakusikwe kuqala, so amagoqo alapha arayithi ngoba omile. So xa sisika thina sizisikela, senditsho singena ehlathini sosika, sinosika more than necessary, siyasika senditsho xa imitshini irayithi, siyasika nje kakhulu. And then ezi nkuni sizivulelayo apha zizawuthathwa itrektara, izawungena kule ndlela siyivulayo, ithathe kunye nezihlaza iyozisa ezantsi ewontini, zezi zibaswayo for uba kuphume ilahle. Le mitshini le neli tsheyina linoqhawuka sometimes, so kufuneka uba siphinde silihlanganise silidibanise, so useviswa njalo nje ixesha elininzi. I-training yona a-a ayikho, kukufunda nje, sentsho kubantu esifike kube khona apha kuqala. Ngabo kwabe befumene i-training erayithi. Thina sifike nje safundiswa uba xa inje ifuneka uyithi, xa inje ifuneka uyithi, so then ibe rayithi. So xa iinkuni zenu zirayithi zomile njengoba nibona, uyayilayita namhlanje, ngomso uyicime. Ukuyicima ke utywina yonke nje indawo kungangeni moya apha ngaphakathi, izawuzicimela ke ngolo hlobo. Emva kwe-24 hours ezi nkuni ziba sezitshile, sezileli lahle lifana neli, ekuthi ke ngoku siliphake silifaka apha ezingxoweni, sizoligquma kule ndawo njengobana nibona uba lingabethwa imvula, liredi ke ngoku for uba litransport. Transport ke it's a horse and trailer esuka phaa ePietersburg, ekuthi ke sawuba ezi ngxowa ziyi-1800, sifowune ize itrakhi sizokulayisha ke eli lahle liphinde lihambe. Phaa ngasemva sinento esiyibona yakhiwe ngesamente phaa, bathi xa beyikhumsha i-off gas burner ethi incedisane no-environment. Xa kusitsha apha kungaphumi umsi phaya, kuphume umlilo othi ke ngoku kukhuseleke i-environment le yethu, kungabikho mntu uzawukhala ngoba kuyaqhuma ekuhlaleni. My name is Siphiwo Mbewu. I'm working for social development. We are working with this project, Hluma Development Corporation. Our role here is to make it a point that the project is sustainable. We have assisted this particular project, specifically, I would say, with the funding. Funding that we aim for the operational costs and for them to buy the equipment to run the project. For them, we also do help them, assist them, in fact, for management and administration. We do monitoring to ensure sustainability of the project. We've got our CDPs that are working with the project members, and our CDS, that is the supervisors, that make it a point that all the processes are taking place. The CDPs have already identified that this coal needs to be sold somewhere. Abantu bayaphangela. Eyona nto ibalulekileyo bantakwethu yinto yoba umntu lo ayazi into yoba uphela kwenyanga okanye ntoni ebomini bakhe, ne ikhona into awuthi ahambe ahambe ayizuze. UThixo usinikile amahlathi nanga into esiseleyo ukuba thina sisebenze kuwo, kuba kanoko ke umntu ngokuvuka ebe nento avukayo kuyenza. Imbi into yoba umntu lo xa evuka ekhayeni lakhe avuka angayazi uba uzawukwenza ntoni na. Imphela loo nto umntu ngosesenza ubundlobongela, enza into engekho mthethweni. Nabani na sinamamkela xa ikhona ithuba loko ikhona igephu yoba simfake, samfaka noba nobusuku kwakuphelile isizwe. Le project ibutshintshile ubomi. Nanjengoba uqala into azifani nakuqala ngoku, kodwa ke imali asikabi nayo, safuna imali ibe khona singenise kwiprojekthi. Kule projekthi sifuna yonke into esingenayo sinikwe nanini baphathi xa ninamandla osinika, kuba siyayidinga yonke into. Nazo iitrani zibone zonakele, sicela kuzo zonke izinto ke nisibonise apho sinomosha khona nalapho singaqondi khona. Ukongeza sibona nto ubana oomama bashiya ootata ezindlini, bayeza bezofunqula for ukondla iintsana zabo emakhaya, bezibona futhi into okokubana banoxanduva olukhulu apha eprojekthini. Wonke umntu olapha uyalingana kootata, akho mama. Nabo ke bonwabile kuba banethemba. Umntu uhlala ethembeni, uyazi uba ngenye imini ndawuvuzwa. Ndicinga uba wonke umntu olapha ukwelo themba. Into inye emasiyenze, masibambaneni, izawuthi ilunge le nto noba kuthiwe ke umntu akukabikho nto sinayo. Into ayikhawulezi ngakulungi, into iza kancinci kodwa ekugqibeni into iyakulunga. Masiyinyamezele nto zakwethu. Nabo mama sithetha ngabo sithi nabo beza apha akuthi sizokuphangela sonke. Madoda, kwenziwa kusixakekile kuba oomama nabo bexakekile bezokuphangelela abantwana babo. Masiyinyamezele nxa sisonke loo nto, kodwa ekugqibeleni umvuzo sakubona. Igama lam ndinguNovuso, umama uNompumza, ndihlala phaa ngaphesheya. Ndiqale ukusebenza le projekthi kulo nyaka upheleyo ngoJuni. Indincedile kakhulu. Bekungafani uba mandihlale phaa endlini, ndihambe ndingena, because ndiyazi uba uphela kwenyanga ikhona into endiyifumanayo ubucobalalana. Bendithi ndawungena endlini bancuma abantwana. Endlini ndihlala nomyenam nabantwana bane, so ke sibathandathu endlini. So ndawungena endlini ndiphethe uplastiki, bebevuya kakhulu abantwana. Ndide ndathi nangoku kusithiwa iyatshintsha iprojekthi, ndathi andizoyeka ngoba ndiyayazi uba ekugqibeleni izawundinceda. Bendivuya kakhulu, ndivuya kakhulu because bekumandi ndifumana yonke into. Igama lam ndinguXolani Mabamba, ndihlala apha eRhabule, ndilapha kule projekthi wakwaHluma. Le projekthi noko akufani nokuhlala phantsi, noko into ezithile noko ndiyazifumana njengoba ndilapha kuyo nje. Siyasapota ke ii-projects ezivela kwii-communities nee-cooperatives ezivela kwii-communities. Imbangi yoba ndithi zivela kwii-communities, asivele siyixelele i-community uba wena ufanele ukwenza into ethile. Siyahamba nayo i-community iqale i-identifye iimfuno zayo, iziprioritize iimfuno zayo, yawugqiba ibe yiyo i-community eza neproject abaqondayo into yoba iza kuphendula iimfuno abazixelileyo. Yiyo loo nto ke sikweli phulo ekukudala sikulo sileli sebe lophuhliso loluntu lokuba endaweni yokunika umntu intlanzi, mfundise umntu ukuba ayilobe intlanzi azophila ubomi bakhe bonke. Kukho ii-women cooperatives esizifandayo sile department yophuhliso loluntu. Kukho ii-youth projects esizifandayo sile department yophuhliso loluntu ukwenzela uba ezi groups siqondayo into yoba zi-vulnerable ekuhlaleni, kuba abantu abatsha banomngeni omninzi, abantu abangamakhosikazi banemingeni eminintsi kwi-community. Saye sagqiba ke into yoba masibe nendlela esingenelela ngayo ukwenzela uba babe nengeniso yemali abanayo, sincedise ekubeni bakwazi ukuthatha inxaxheba kwi-economy yephondo lethu. Siyabaqeqesha ke kuba siyayiqonda into yoba abantu bakuthi akhange ngaphambili balifumane ithuba lokuba babe involved kwibusiness. Siyabanika uqeqesho ukwenzela uba lithi elo phulo bangene kulo lingafeyilishi. Sinayo imicelimingeni emininzi, kodwa ke siyayiqwalasela le micelimingeni sifune indlela yongenelela enjengoqeqesho oluphangaleleyo ukwenzela uba abantu bathi xa bengene entweni bangoyiswa. Zimbini izinto ezibalulekileyo ebomini bomntu. Yinto yoba xa ucinga ngento, yiqale, get started. Eyesibini, never give up. Unganikezeli nokuba sekunzima kangakanani na. Sikhona ecaleni kwakho silisebe lophuhliso loluntu, sizimisele ukusebenzisana nabantu aba-committed. Eyona nto siyifunayo kakhulu thina yinto yoba abantu bazinikezele, thina sizawubancedisa. Oomama baziqalile ii-cooperatives, abantu abatsha zikhona abaziqalileyo, ezinye zihamba nzima, ezinye ziyimpumelelo. Kodwa ke sikwelo phulo lokuba sijonge ezihamba nzima, sibone uba kufanele ukwenziwa ntoni na ukwenzela into yokuba abantu bephondo lethu baphuhle. Enye yezinto ezibabethayo aba bantu yinto yobana ngaba akukho zi-facilities ezifana nebhanka apha. Iibhanka ezikhona zii-ATM nazo zibe ncinci zigcwale kwangoku. Thina sibona nabantu i-economy yalapha iyaphuma ibheke kooMaqonce, because eQonce kulapho kukho iibhanka khona ezinkulu, kukho lapho khona ii-shops. Apha akukho zi-shops zisemgangathweni ezeempahla neebhanka ukwenzela uba abantu imali yalapha bayichithe kwalapha. So nayibona ke ii-challenges esinazo ngokwalapha kule tawunanyana yethu incinci. Kodwa ke sineqikili lokuba zawukhula ibe ziziprojekthi ezinkulu ezi esinokwazi uba into ngaba abantu bakuthi batye baphume endlaleni, ukwenzela uba sikwazi uba ngomso singathethi ngale meko siyikhombe uba yayinjeya ikheyisi kaMawuku, kodwa namhlanje ikheyisi kaMawuku inje.